dun ma. Non malom social media ajotai along kopisi kachethang nai ma put nanglitum sitame theklonglo. Athe social media ajotai along ke eson bak lo pute lake kachethang ke lake ahokpet lo, ka-viral chotpik athe internet adin mati di non malom ke. Lasi non malom hala recording pusi ave di kachethang adi. Cheho dutlo, nanglitum sitame theklonglo. Jahak atum abang kopi pini matha ta dolo ning arlo, jahak atum abang o lason ma apo atum ta sitame dolo. Lasi to lake itum chethan nam nangnelo, itum pini eson kaprek ta chethan nam nang, ilitum mati neli pusi neli jongjong neli ning kamatha chethan nam nang pini. Non real kipi ahut komatsi kehaiji ma kehaihe ma lake mo apor si itum chinidunpo. Lapen ke nanglitum pusitame theklonglo, non labangso election real piponlo pute kehai meme Diphu along pen ke lake anu kaprek kali ma pu. Kangtang kring ke nangtum pusitame theklonglo, itum akehai J I Kathar sir sitame alang ta ingtang kring nang. Alangli haipondetji ason angring ke thekdunlong ateng te. Kopi pusi alangli haipondetji ma pute lalo, akaprek asong ke avedetlo. Song barim alanglitum ke helo mati di, BJP lapen APHLC. Alanglitum songni mate alanglitum party hini si ingtang kring non malom. Lasi Diphu along pen ke penang an atum aning kachethe ke lake akehai J I Kathar sir aphansi di, itum Karbi atum sitame aning chethe pipi. Alangliphansi pa-ongji ma pu, vote kipi punon neli kamatha dam ateng pulote. Lapen ke isi lalo Congress pu ke avedetlo, lasi Congress atum ke lake thurponpedetlo mati di, avedetlo. Lasi ingjehak akeche kebe atum lake Congress aphansi vote kelai pivekpo, thekdak lang mo lake. Lasi Congress aphan jongsi pilo pulote, apo APHLC alongsi dam mati di, alangtum si alliance detlo mati di. Lasi alangli kehaiponji angring thepik sitame puthekthe mati di. Mo apor si itum aphan nangthanponpo. Me athak pen mate social media along kethekdunlong anke ilitum ke hedi, alangliphan hedi kachinghon abang dopik. Lapen itum Karbi atum pusitame alangliphan ka-support atum dopik. Si alangli haipondetji ma pu neli ning kamatha ateng te. Lalo ilitum. Lapen lapu Rongkhang constituency pen pusitame anu kaprek ke kehaiponji ke angring abang ke avedet ason. Komatsi kehaiponji ma pute, akehai Tuliram sir pusitame alang ta ingtang kring. Nanglitum pusitame theklonglo. Rat atum aning chingsampikpik alangli haipondetji ma pu. Neli ning kamatha dak sitame di chinidetlo lake komatsi kehaiponji ma te non. Nanglitum aning arlo kamatha ta lapupo, ta haipo mene sitame neli sitame lasonsi neli ning kamatha. Kopi apot ma pulote di Bihari atum punoi alangliphansi jokponji ma pu. BJP ansi neli ning kamatha dam ateng ke. Anke penang an a-Karbi arat atum Sir Tuliram sir aphan ta hedi aning kachethe abang non anta dopik hangjang la. Lalo lasi alanglisi haipondetji ma pu. Lasi kangtang kring ke lake song la party hini vetlo. La Sir Rajen Timung asong pusitame alanglitum nonsi akimi lang. Alangliphan ka-support atum abang ave pu itum pu-un-e, do ta ha-e sitame di non APHLC lapen BJP labang hini a-party aphan ka-support ateng ke alangliphan non amat ke kom het la. Mo ephrang abang abang pu khedar alam lo he lake di, lasi lo la kangtang kring ke lalo. Diphu along pen abang ke J I Kathar sir kehailo, Rongkhang constituency pen ke haipondet tahai Sir Tuliram alangli. Ilitum ke chinilo mati di, komatsi kehaiji ma kehaihe ma. Kelangdun ateng pen ta chini, haidetji meme. Sitame nangtum theklonglo mati. Ejo beta aning kherep thek. Ghonta isi angbong ta monit atum aning chekherlap thek pu ason thakthak si di, monit aning ilitum pharai dam thekthe. Athak ke ne ta lo, ne ta lo. Arlo abang abang kopi tong lapu keklim ne, chinine ilitum. Lalo, dak lo itum chini nangpo. Lasi, hala call recording kachingki pusitame itum arju ponlonglo mati. Alanglitum mei meeting along kachosorsa thepik. Kepu nangji alam an kepu-etlo, kachipu nangji alam an kechipu-etlo alanglitum abang ani. Sitame alanglitum personally hala mei meeting along ke belek lo lapen chetonglo. face to face chetonglok abang ke alanglitum kachingchek kachebohong ke ave. Isi kopilo putete Karbi hijan kachinghon angthek do. Lasi lo. Chetongloklo pu mai di nopak chirum peham pehum, chejong peklok peklak he, lapu ke ave. Daksi itum kachinidun nangpo rat atum pusitame, lasi kaiketa neli pusitame hangkong lo mati di. Party alam pen ilitum nopak chirum peham pehum lapu ke nangne. Party ke pini do penap ave. Isi alam chethan nang. Non BJP ingtang krenglo. Penap penap de komatne asong nanghaidet pote. BJP kedo akethe kede atum pusitame halapu dunduk tahai. Don marli atum. Nangtum pusitame chini ponpo. Lasi ilitum la party alam pen ke charvoi nangne, chevang-i eset set, chedam-i eset set nangne. Nangtum matha damtha he, hala call recording pen nanglitum matha damtha. Anuttin aning kamatha si belek. Lasi ilitum rong aso atum ta kachini nangji kenangsot ke lalo. Party mai meeting along atum chipu an chipulo, chini an chiningjelo. Sitame ilitum ebang ereng chetonglok ke ilitum e-ok vet a-Karbi, isivet a-Karbi, e-ok ave isivet ilitum. Lapu ilitum chebohong re chingchek reji pute lake nanglitum matha damtha. Dak lo ilitum rong aso mate rat atum pusitame kachini dam nangji adim pen ke. Mo mo pusitame mo ephrang kevangji pusitame ilitum kedamtang ason party alam pen chevang-i eset set, chedam-i eset set, chemem pingpong pingpang. Lason abang ke nangne, chebohong-i chingdoi-i pelai pelui. Lason abang ilitum nangne. Lahelo. Non pini do penap ave. Nangtum theklonglo. Koma real nangklang ko mati di, laso atum nangtum thekpon longpo. Komat a-party masi kehai ponji ma. Hala kehai ponji party along hala kaso kaso sorsa atum sitame dun-et tahai. Mo ephrang abang ke. Jo, lalo. Lasi itum kamunchi dam nangji adim abang ke lalo. Lalo in don marli atum. Nanglitum pusitame chonghong koklo, neli pusitame chonghong koklo, para hala kethe keding atum pusitame a-ok klem hur harlo. Nesi kehaiji ma, halaso party si kehaiji ma jo. A-ok klem hur har do alanglitum pusitame. Chonghong kok kaklo chiklo ingjot kachonghong bor-iji ma pu neli ning amatha dam ateng pulote. Amek jang thekang veve ho alanglitum ta. Jo lalo don marli atum. Lasi alanglitum pusitame la call recording along itum karjudun long ateng kachingki kachethan alanglitum mesen. Chingki vet, chethan vet. Alanglitum chejong pekrok peklak, lason ke ave. Mai meeting along ke mai meeting along padovet. Lapu kachingki nangji abang ke, chingki nangji vet alanglitum. Jo, lason. Itum kachini dam nangji adim abang ke lahelo don marli atum. Lasi nanglitum pusitame chonghong-i kok, noi neli sitame chonghong-i koklo. Komat a-party ma. Lasi di laso party haidetji, labangso party haidetji itum pu thekthe. Nangli sitame pu thekthe, neli pusitame pu thekthe. Athe monit aning itum pharai-et thekthe. Athak ke neta BJP, neta APHLC, aning arlo abang kopine kamathaji. Dei, don marli atum. Lalo mo along kaprek, avi